Te sorprendería saber que existe un hongo llamado Clatrus archeri, apodado dedos del diablo, que nace como una bola viscosa del suelo y luego explota en forma de 4 a 8 tentáculos rojos cubiertos de una sustancia maloliente muy similar a la carne podrida. Engañando a las moscas para que lo visiten y dispersando sus esporas, lo que hace parecer que una extraña criatura alienígena ha brotado del bosque y demuestra cuán bizarros y sofisticados pueden ser los métodos de supervivencia en el reino de los hongos.